Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, los yog tsoom phooj tsoom ywg sawv daws thiab. Hnub no kuv xav los qhia txog cov tshuaj uas tus muam Kab Zuag tau los qhia qhia rau nej. Xws li nws muag cov tshuaj no yom, nws muag cov tshuaj no, kuv xav los hais tias cov tshuaj no tej zaum yeej pab tau yus thiab yom, nyob ntawm tej tug roj ntsha haum. Kuv xav los hais tias kuv twb tsis tias haus ib lub na, kuv muab ib lub los thau ntais ib sab haus xwb na yom. Kuv lub pob ntseg no, kuv sab pob ntseg no yom, nws zoo li nws tsis hnov lus yom. Nyob nyob ces zoo li nws tsis hnov, nws pheej muaj ib qho yam tias khuam khuam nyob rau hauv na. Kuv sim muab ib lub los haus na, kuv sim muab ib sab xwb, thau ib lub los tab sis muab ib sab xwb yom, muab ib sab xwb. Ces kuv haus ib sab ntawd, zoo li kuv mloog, kuv lub pob ntseg no nws tsis nrov lawm. Zoo li lub pob ntseg no nws mloog zuj zus lawm, tsis muaj qhov uas ua nru nyob rau hauv thiab. Yog tias ib tsoom niam txiv thaum nej tau pom cov tshuaj no lawm no los nej ho hu tuaj, hu tuaj rau tus muam Kab Zuag thiab. Kuv xav hais tias nws yeej pab tau yus rau yus tus kheej li yom. Zoo siab ntau ntau rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg siab yom. Kuv xav hais tias cov kooj tshuaj no na, nej tsis ntseeg los kav liam nej yom. Nej xav tias cas nws ho yuav los mus kho xab nas heev tag npaum thiab nws yuav mus kho xab nas muaj qhov tseeb tseeb tag npaum li yom. Kuv xav tias yeej muaj, kuv xav tias yeej muaj tiag tiag yom. Nej tsis tau mob thiab nej tsis tau ua noj kom nws nej zoo kiag na ces nej tsis tau paub hais tias yuav zoo thiab tsis zoo lawm. Tej zaum pheej dag xwb, pheej dag yuav nyiaj yom, tab sis nws tsis yog li ntawd na. Kuv hais rau nej tias zoo tiag tiag li. Nws muaj lub taub li no na. Nws ntim cov tshuaj nyob rau hauv na, zoo ib yam lub taub uas kam xi na yom, tab sis nws luv luv li no xwb. Cov tshuaj ces zoo li kam xi kiag tab sis cov tshuaj no nws dawb dawb yom. Yog tias koj mob qhov twg yom, koj mob siab los yog mob raum los yog mob plawv yom, haus koj lub nrog cev, koj haus, yog tias koj haus tag ib kooj no ces tej zaum koj yeej paub tias koj tus kheej nws txawv li ntau thiab yom. Xws li no kuv twb sim dhau los lawm kuv thiaj li paub hais tias cov tshuaj no tej zaum yeej zoo tiag tiag. Kuv sab pob ntseg no na, yav tag los tsis hnov lus li, ces zoo li ua nrug hauv na yom, tsis hnov lus li thiab zoo li nws tsis feeb meej li na yom. Kuv thiaj los muab sim haus, sim haus yom, ces ua cas tau ob hnub los no xwb yom, kuv sab pob ntseg no nws tsis muaj qhov tias nws yuav ua nrug los yog ua qhov zig zuag zig zuag nyob rau hauv na yom. Yog li no ib tsoom niam txiv tij neej tsa, ua tsaug ntau ntau rau nej cov niam txiv thiab yom. Kuv vam thiab cia siab tias thaum nej tau pom cov tshuaj no lawm, nej tus neeg, nej tej txheeb ze nyob rau qhov twg muaj mob li cas no los hu rau Kab Zuag Yaj na, hu rau Kab Zuag Yaj nyob tus hauv Fev thiab tej zaum nej paub Kab Zuag Yaj na yom. Yog li no zoo siab ntau ntau rau nej cov niam txiv thiab, yog hais tias thaum nej tau hnov los, thaum nej tau pom no los ho hu tuaj thiab yom. Tsis tas li ntawd hu rau kuv yom, hu rau kuv ces mam li hu rau uas tus muam na, ces mam li muab rau nej. Yog li no ua tsaug ntau ntau rau nej cov niam cov txiv thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias cov tshuaj no yeej pab tau yus tiag tiag. Tej zaum nyob ntawm qee tus neeg uas roj ntsha tsis sib haum yom, ces nej yuav coj mus haus nej tias tsis zoo tias o, tias tej zaum dag xwb, cov tshuaj no tsis zoo tiag tiag. Kuv sab pob ntseg no nws zoo tiag tiag li na. Nej tsis ntseeg los hu tuaj rau tus muam Kab Zuag yom. Yog li no ua tsaug ntau ntau rau nej cov niam cov txiv, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg sab ntuj twg na, teb chaws Amelikas los yog teb chaws Nyab Laj yom. Yog li no nyob rau teb chaws Nplog tag nrho lub hauv uas lub qab ntuj na yom, yog tias nej tau pom lawm thiab no ces hu tus lej xov tooj. Yog li no ib pliag kuv mam li muab sau rau nej na. Es yog li no Ua tsaug ntau ntau rau nej os.